Dwylaw yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely. Bob bore a nos mae'r weddi'n un dlos, mi hwn er na chlywaf hi. Pan af i gysgu, mae'r ddwy law hynny wrth ymyl fy ngwely. Mewn gweddi ar Dduw i'm cadw yn fyw, mi hwn er na chlywaf hi. Bore da blant a chroeso i wasanaeth olaf y tymor. Dyma ni wedi cyrraedd diwedd y daith ac nawr yn edrych ymlaen at chwech wythnos o wyliau. Felly, dyma ni y stori. Y crëyr glas a'r pysgod. Crëyr yw aderyn mawr sy'n byw yn y dŵr. Un diwrnod, aeth y crëyr glas i bysgota yn ei hoff ran o'r afon. Safodd yna'n llonydd fel craig, gyda'i big miniog hir yn barod i fachu'r pysgodyn tewaf a mwyaf blasus yn yr afon. Nofiai'r pysgod yn brysur o'i gwmpas, ei goesau main hir, heb sylwi arno o gwbl. Arosodd y crëyr glas am amser hir, hir, yn amyneddgar. O, mae'r pysgod yma'n rhy fach. Dwi am aros nes y bydd 'na glamp o bysgodyn enfawr yma yn nofio heibio. Felly bu'n disgwyl a disgwyl a disgwyl, ac yn aros a aros a aros. Ac er bod llwyth a llwyth o bysgod yn yr afon, roedden nhw gyd yn rhy fach iddo. Dwi ddim isio pysgodyn bach bach, rydw i isie llond bol go iawn, meddai. Felly daliodd i sefyll yno, yn aros a disgwyl. Yna, yn sydyn, symudodd y pysgod ei gur o'r dŵr i'r dŵr dwfn yng nghanol yr afon. Doedd yr un pysgodyn ar ôl nawr, dim un ar ôl i'r crëyr glas ei ddal. Dim hyd yn oed un pitw pitw bach. O, go drapia! meddai wrtho'i hun. Ddylwn i ddim fod wedi aros mor hir am hyn. A'r unig beth gafodd y crëyr fawr glas i frecwast oedd malwoden. Un falwoden fach werdd. A mae neges yn y stori. Y neges yw, byddwch yn ddiolchgar am yr hyn gewch chi. Peidiwch â disgwyl gormod. Nawr te, beth rydw i eisiau chi wneud nawr yw i feddwl am dri peth rydych chi'n ddiolchgar am. Gall e fod yn unrhyw beth. I fi, rydw i'n ddiolchgar am teulu sy'n iach, digonedd o fwyd, a heddiw mae'r awyr yn las a'r haul yn tywynnu. Hwyl fawr!